Croeso cynnes i Goedlan y Parc ar gyfer gêm ola y Brif Adran Genero o'r penwythnos yn rownd 7 wrth i Aberystwyth sy'n parhau i chwilio am ei buddigoliaeth gyntaf o'r tymor groesawu y Seintiau Newydd fydd yn ysu i gadw y pwysau ar Caerdydd sydd ar y brig ac Abertawe sydd wedi neidio'r ail safle yn gynharach heddiw wedi buddigoliaeth swmpus dros Met Caerdydd o 4-0. Ein dyfarnwyr ni heddiw Ryan Kenny ac ar y lliman bob ochr Matthew Johnson a James Young a wedyn Tegid Richards sy'n cadw golwg ar bethau o'r ochr. Dewch ni gael cipolwg ar y tîma ta mae Chris Church wedi orfodi i wneud 2 newid i Aberystwyth. Chelsea Herbert mewn yn lle Sophie Steele yn y gol wedi anaf i Steele yn erbyn Caerdydd wrth dwytha pen glin yn ôl pob sôn. Salwch dros nos i Imi Schofield yn ei chadw hi allan sy'n rhoi cyfle i Modlen Gwyn yng nghanol cae. Fiona Evans yn brofiad ar y fainc ei bod hi'n dychwelyd o anaf. Dim newid i'r ymwelwyr sy'n angen bwnsio nôl ar ôl y gêm gyfartal siomedig adra yn erbyn y Bari yr wsos dwytha. Profiadol Emily Ridge ar fainc os oes i angen hi sydd ar nifer fwyaf o ymddangosiadau dros y Seintiau Newydd ers iddi ymuno â'r clwb nôl yn 2008. Geiriau ola yn cael ei ddeud rhwng y tîma. Dwi'n siŵr y bydd y capten Rebecca Mathias yn siarad efo'i thîm hi, y tîm cartra, a Leah Lewis yn neud yr un peth i'r Seintiau. Dyma Lleici Mathias, y masodwr Aberystwyth. Mae hi wedi sgorio 2 gôl yn y 2 gêm y ddwytha. Dipyn o chwaraewraig, a Lexi Jones yn y crys rhifin ar 10 i'r Seintiau Newydd. 2 gôl yn y 2 gêm ddwytha ddi hi, a dim ond yn 17 mlwydd oed. Mae noson fwyn yma yn Aberystwyth, noson sych, dipyn bach o awel. Noson perffaith dwi'n siŵr i'r 2 dîm yma. Chwarae pêl-droed o dan y goliadau ar nos Sul. A Ryan Kenny ein dyfarnwr ni yn penderfynu boi'n amser i gychwyn y gêm yma rhwng Aberystwyth a'r Seintiau Newydd. Y Seintiau Newydd yn gyrfa amddiffyn yn gynnar, ond dyma y tîm cartra yn dod. Lawr yr ochr chwith. Cam sefyll yn ôl ein llimanwr ni, felly mi fydd hi'n gicrydd i'r Seintiau Newydd. Penderfynu mynd yn ôl i'r golwr sy'n cael ei roi dan bwysa yn fan hyn. Ond y Seintiau Newydd yn llwyddo i gael gwarad o'r peryg am y tro, ond Aberystwyth dechrau mor addawol hyd yma a'r pêl yn dod i fewn i'r cwrt Cosby. Ond Lleici Mathias yn methu delio hwnna, a mae hi'n rhoi y gicrydd i ffwrdd hefyd. Ie, dyma oedd y pwysa oedd ar Becca Elliott yn y gôl. Ond nath i lwyddo i ddelio â hynny. Aberystwyth yn pwyso'n gynnar. Sophie Phillips just yn methu delio â honna, felly mi fydd hi'n gigornel cynta'r gêm i y tîm cartra. Cyfle cynnar felly i Aberystwyth. Osod i marc yn y gêm y bel i fewn yn cael ei ffenio i ffwrdd gan Chantel Tia. Mae Chantel Tia dal yna yn neud gwaith gwych yn yr amddiffyn wrth i Aberystwyth geisio clirio yng nghanol cae.
A maen nhw yn ennill y tafliad. A jyst os oes gennym ni y gefnogwyr Wrexham, tîm y dynion, yn gwylio. Maen nhw'n chwarae nghwpan yr FA yn rownd gyntaf yn erbyn Harrogate wrth gwrs. Maen nhw wedi unioni'r sgôr efo Harrogate, mi oedd nhw. Ar ei holi o gol i ddim, 5 munud yn weddill o'r gêm na. A mae'n 1-1. Ni'n disgwyl dim llai gan dîm Phil Parkinson na dan. A cofiwch, dos na ddim gêm ail chwarae yng nghwpan yr FA y flwyddyn yma, felly os ydy'n gorffan yn gyfartal, mi fyna amser ychwanegol a cicio o'r smotyn. Dyma Aberystwyth yn dod trwy Siona Chambers yng nghanol cae, penderfynu mynd yn ôl. Pêl hir ymlaen i Aberystwyth ac Lleicu Mathias oedd yn gorfod trio cwrsio honna, ond mae wedi gwneud yn dda mwyn llwyddo i gael y bêl oddi wrth Sophie Phillips. Sophie Phillips yn methu ddygymod ar croesiad yn ar pwysau gan Lleicu Mathias, ond cic gol fydd hi yn y pen draw i'r Seintiau Newydd ac i Becca Elliott. A mae gen i fi newyddion, hyd yn oed o newyddion am gêm Wrexham. Doedd honna ddim yn gol i Wrexham, felly dwi'n sori cefnogwyr Wrexham. Mi oedd na gam sefyll oedd y lliman i fyny wrth i Abertawe ymosod y bêl yn dod i fewn. Ond yn taro ochr yr rhwyd, Lily Hughes oedd honna ar croesiad neu ar ergyd o bosib, ond yn taro ochr y gol. Dyma'r rhedyd unwaith eto gan Lily Moral Hughes. Tafliad i'r Seintiau Newydd ta, cyfle, ond tafliad fydd i Aberystwyth. Dwi eisiau dweud Abertawe bob 2 funud, pam mae gan fi Abertawe yn ymhendwch? Aberystwyth, dyna lle dwi, a dyna pwysig chwarae. Meddwl am fuddigoliaeth Abertawe yn gynharach yn y diwrnod ydw i dros Met Caerdydd o 4 gol i ddim. Gan i weld os fydd yr aber arall yn gallu efelychu nhw heno. Gan chwilio am ei buddigoliaeth gyntaf o'r tymor fel o'n i'n sôn, cyfle cyntaf o bosib i'r Seintiau Newydd. Ond Josie Pew oedd yna yn yr amddiffyn i Aberystwyth. Ond dyma'r Seintiau'n dod. Grace Dunkley. Methu cael y gorau o'r bas yna. Dyna i chi Siona Duffy. Prif hyfforddwr neu rheolwr y Seintiau Newydd wrth gwrs. Bydd yn gobeithio bwnsio yn ôl. Heno ar ôl gêm gyfartal wsos dwytha yn erbyn y Bari adra hefyd, ac mi o'n i'n siarad efo Siona Duffy cyn y gêm, mi oedden nhw'n hynod o siomedig efo'r canlyniad yna, dim ond y pwynt adra yn erbyn y Bari. Chris Church, rheolwr y tîm cartra, cyn rheolwr Abertawe. Lle dyna pam mae Abertawe ar y meddwl i? Pwy awyr? Ond ia, wedi orfodi wneud y ddau newid na fel o'n i'n sôn, a un o heina yn y gol. Bydd y Seintiau Newydd bendant isio profi Chelsea. Yna i Sophie Steele. Chelsea Herbert di ildio 14 o goliau yn barod y tymor yma. Ie, felly jyst i gadarnhau yn rownd gyntaf cwpan yr FA ta, Wrexham ar ei hôl hi yn erbyn Harrogate, efo dim ond llai na 5 munud ar ôl o'r gêm, bod nhw'n meddwl bod nhw wedi unioni'r sgôr. Ond nhw'n siomedig efo hynny wrth i Aberystwyth. Rhoi pêl hir ymlaen, ond y Seintiau Newydd yn delio hi. Just angen cymryd i amser yn fan hyn, Aberystwyth. Josie Pew. Ramddiffynwr, penderfynu mynd i fewn i'r canol at Bethan Roberts.
Ac mi fydd yn gicrydd i Aberystwyth. Mi o'n o drosedd yma na. Dewch ni weld y drosedd. Ia, just yma na y drosedd ar Lily Hughes. Pêl uchel i fyny, ond yn cael uchlurio. Mae dal yna, mae rhaid i amddiffyn y Seintiau a fod yn ofalus yn fan hyn, ond mae gennym ni anaf. Felly mi fydd yna oedi yn y chwarae. Just cael golwg i weld pwy ydy'r chwaraewr sydd ar ei chefn yn y cwrt 6. Dewch na gael golwg ar y be ddigwyddodd yn fan hyn ta. Y gicrydd yn dod i fewn, a dyma oedd y digwyddiad. Tig i web, dwi'n meddwl. Ie, tig i web sydd ar ei chefn, ond mae bellach ar ei thraed sy'n newyddion da. Dewch ni atgoffa chi ta o sgoria'r pnawn yn y Brif Adran. Hon ydy'r gêm ola wrth gwrs o'r pnawn yn Brif Adran Genero. Fel o'n i sôn, Abertawe, di choli Met Caerdydd o 4 gol. Ddim yna hat-trick i Amy Deacon yn y gêm honna, dipyn o berfformiad. Caerdydd ar y brig, dal ar y brig, ar ôl Curo'r Bari o 2-0. A Wrexham hefyd yn llwyddo i gael y gorau o Llansawel o 2-0 yn gynharach heddiw. Kick gol yna gan Becca Elliott. Mynd syth allan sy'n golygu na tafliad i'r tîm cartre fydd hi. Just ar hanner ffordd wrth gwrs. Aberystwyth ymlaen. Ond yn anffodus iddyn nhw, Modlen Gwyn yn camsefyll y lliman i fyny. Felly, Becca Elliott yn y gol. Yn ail gychwyn y symudiad o safbwynt y Seintiau Newydd, a maen nhw'n mynd o'r cefn. Ond Chantel Tir yn methu derbyn y bas yna, felly nhw'n gorfod clirio, ond Aberystwyth yn rhoi bêl dda i fyny lawr yr asgell dde yma. A Lily Hughes yn neud y dda i gadw honna i fewn, a mae hi 1-1 yn erbyn Chantel Tir. Chantel Tir yn neud yn dda yn erbyn Lily Hughes a'r gic gol fydd hi. Gwaith amddiffynol da gan Tir. Pwysa cynnar gan Aberystwyth. Dwi'n siŵr mi fydd Chris Church yn hapus efo'r ffordd mae dîm o wedi dechrau'r gêm yma. Gan gofio bod nhw dal yn chwilio mi bydd ei golaeth gyntaf o'r tymor wrth gwrs, ond wedi bod yn gêm agos a wedi bod yn anffodus o bosib yn rhai o'r canlyniadau yna. Sgorio 2 yn erbyn Caerdydd sydd ar y brig o'r wsos dwytha, nath i orffan yn Caerdydd 4 Aberystwyth 2, felly maen nhw yn gwybod sut i ddarganfod cefn yr hwyd, y tîm cartra. A maen nhw wedi cael cwpl o gyfleoedd yn barod, ond yma y Seintiau Newydd yn dod lawr yr asgell chwith. Maria Francis Jones di hon, torri'n mynd yn ôl allan. Fe ddi'n trio codi'r bêl yn uchel, a dwi'n meddwl bydd wedi ennill cic gornel. Do, mae wedi. Dyma fydd cic gornel cyntaf Seintiau Newydd o'r gêm. Mae'n dod i fewn i'r cwrt Cosby. Mae yna ben arni hi, ond dydy hi ddim ar y targed. Lle achubiaeth i Aberystwyth.
Ie, dod oddi ar ben un o'r chwaraewraig mewn 5 tigi web, dwi'n meddwl oedd hi. Ond oedd hi ddim yn gallu rhoi y bel ar targed. Dyma'r Seintiau Newydd yn dod. Cyfle trwy Seintiau Newydd. Seintiau dal i ddod trwy Maria Francis Jones, ond mi o'na gam sefyll lliman i fyny. Felly cic rydd i'r tîm cartref iddi. Canlyniad i chi o gwpan FA Lloegr os ydych chi'n cefnogi Wrexham neu ddim, dwi'n mynd i ddeud chi, mae Wrexham allan o gwpan FA Lloegr. Cas newydd allan yn y rownd gyntaf ddoe, a Wrexham yn ei dilyn nhw. Heddiw wedi colli gol i ddim yn erbyn Harrogate y pnawn ma. Dipyn o sioc bod Wrexham sydd â carfan ddifn o chwaraewyr, digon o gyfle i Phil Parkinson gystadlu yn y gyngrair ac yng nghwpan yr FA. Cona gyfle iddyn nhw wneud hynny, ond ddim wedi gallu llwyddo oddi cartre'n Harrogate y pnawn ma. Maen nhw wedi bod yn wannach oddi cartre'n dod tymor yma. Ond ia, Wrexham yn colli yn erbyn Harrogate yn rownd gyntaf cwpan yr FA. Wrth i Aberystwyth ddod trwy canol cae. O, tacl wych gan Seintiau Newydd fan'na mwyn adennill y meddiant i'w thîm. Gweithgar ofnadwy gan tir yng nghanol cae yn fan'na. Tigi Webb yn neud yn dda ar bel, hir yn dod yn ei flaen. Ond am ddiffyn Aberystwyth just yn drefnus. A tir, unwaith eto, mae hi wedi bod yn allweddol i'r Seintiau Newydd yn y chwarter awr cyntaf fa. Nhw just methu cael y bel y cymal ola na drwyddo. Mae'r y tîm cartra'n drefnus ofnadwy yn ei siap yn y cefn. Yr amddiffynwyr yn neud i swydd yn iawn hyd yma. Tia unwaith eto yng nghanol cae. Ond Aberystwyth yn meddwl bod nhw wedi gwneud digon, ond dyma yr ymwelwyr yn dod. Helen Evans oedd hwnna, ond y bas i neb. Felly digon hawdd i Herbert yn y gol i Aberystwyth. Pyw o'r cefn i Aberystwyth. Tafliad i'r tîm cartra felly. Cic rydd fan'na am ymddiheriadau am unrhyw iaith gref o bosib glwswch chi. Ia, peniad, neidiad i fewn i gefn Helen Evans oedd y dihiryn, felly cic rydd i Aberystwyth, ond ddim yn ffeindio chwaraewr. Mae'n cael ei chlirio fyny ac yn cael ei chasglu gan Lily Hughes, ond yr amddiffyn yn neud gwaith dda unwaith eto gan y Seintiau Newydd, felly cic gol fydd hi. Brwydr wych yn fan'na rhwng y tîm cartra ac Maria Francis Jones, ac Francis Jones just yn cael sgwrs efo'r dyfarnwr Ryan Kenny. Dewch i ni weld be ddigwyddodd yma. A fan'na dwi'n meddwl oedd y trosedd, oedd y drosedd hyd yn oed. Felly cic rydd
i Aberystwyth. Mae fewn yn bell, ond yn syth fewn at ddwylo Becca Elliott yn y gol. Dim problem i'r golwr. Cic hir lawr y cae. Hannah Davies oedd yna. Wrth i'r Seintiau Newydd. Rhoi pêl hir i lawr. Yn hytrach na mynd trwy'r symudiadau yng nghanol cae. Maen nhw'n penderfynu mynd yn hir. Aberystwyth ar meddiant yn ôl. Nhw'n penderfynu mynd yn hir hefyd. Sophie Phillips. Wel, gwylio tennis ar hyn o bryd. Pêl hir, nôl ymlaen. O un ochr y cae i'r llall. Josie Pugh. Lawr fan hyn at Lily Hughes. I'r asgell agosa at y pwynt sylwebu fan hyn. Y Goedlan y Parc. Ond eto digon hawdd i Matilda Edge. Yn ramddiffyn i Seintiau Newydd. Chantel Tia oedd yn trio tipio'r bel na mlaen o fanna. Just gael troed arni. Ond o'na neb yna i'w derbyn hi. Fydd hi'n dafliad i'r Seintiau, geith nhw gyfle arall. Amddiffyn just yn cadw golwg ar y gwagle yn fanna i Aberystwyth. Lily Hughes oedd yna. O, gwaith da. Yn yr asgell bella yna, wrth i'r Aberystwyth, y tîm cartra, geisio ei gora i ymosod, ond y Seintiau sy'n cael cyfle i wrth ymosod rwan, ond methu, just methu dygymod â hi Poppy Kendrick-Jones. Oedd o methu cael troed ar y bel yna, rheolaeth ohono'n dyma nhw'n dod unwaith eto. Lexi Jones. Lexi Jones yn pasio'r amddiffynwr. Lexi Jones yn y cwrt cosbi, mae'n seithi. Ond amddiffyn Aberystwyth. A chybiaeth i'r tîm cartra fanna. O, sgiliau gwych gan Lexi Jones o fanna. A'r gwaith amddiffynol yn cael ei wneud gan Libby Isaac yn y Cres Rhif 9 na. Maria Francis Jones wedi'r gigor yma wrth i'r glaw man. Ddisgyn fan hyn ar Goedlan y Parc. Pêl uchel i fyny i'r cwrt cosbi, ond mae'n cael ei ffenio i ffwr. Rebecca Mathias, dwi'n meddwl gafel ben ar hwnna. Ond mae'r bel dal yna'r Seintiau. Chantel Tia. Y sgilia trio cael ei ffwrdd. Ei amddiffynwraig mae'n neud yn dda hefyd. Seintiau Newydd yn cael ei gorfodi nôl. Mi fydd Chris Church yn hapus efo'r set amddiffynol yna gan ei dîm o. Mae'r gêm yn eitha cyfartal ar hyn o bryd. 20 munud ar y cloc a gallai fynd unrhyw ffordd. Dewch ni weld be arall sy'n mlaen o ran y chwaraeon drost yr wythnos i ddod ta. Sgorio holl uchafbwyntiau'r penwythnos ar rhestr fer gol y mis. Handi 9 nos lun, nos fori am hwnna. A wedyn fydd yna uchafbwyntiau estynedig Cyngres UEFA nos Iau wrth i Shamrock Rovers groesawu y Seintiau Newydd i Iwerddon am 10 o'r gloch. A wedyn dydd Sadwrn, Met Caerdydd yn erbyn y bala yn fyw i chi ar lein ac ar y teledu clyfar am 5 o'r gloch. Felly os na pêl-droed sy'n mynd eich bryd chi, wel, da chi'n cael eich sboilio os yma. Wrth i'r Seintiau Newydd ymosod lawr y chwith, pêl yn dod i fewn, ond yn syth at Libby Isaac. Tafliad ydy, dwi'n meddwl.
tigi web o dan bwysa gan Maria Ewers o Aberystwyth, ond web yn neud y dda. O, pêl hyfryd nôl fewn i'r canol, ond Leah Lewis just yn methu ffeindio a gael y bas i ffwrdd, yn methu ffeindio eich cyd chwarae wraig. Lle Maria Ewers ar bêl ymlaen, ond un unlla braidd. Gan bo fi di sôn am gêm Wrexham, sa fo'n dyn iawn i fi sôn am y gêm eraill sy'n mynd ymlaen praw ma, uwch gyngrau'r Lloegr. Manchester United yn erbyn Chelsea. Manchester United di swyddo Erik Ten Hag yn gynharach yn yr wythnos, os gofiwch chi, di sgôr ydy hi ar yr egwyl rhwng y ddau dim yna uwch gyngrau'r Lloegr. Wrth i Aberystwyth geisio cael i ffordd trwyddo. O, dyma nhw'n dod, os y gyfle yn fan hyn iddyn nhw. Lawr yr ochr dde, maen nhw'n dod. Mewn i'r cwrt Cosby, ond os y neb yna. Y bêl gan Lily Hughes i fewn, ond o'na neb yna yn rhoi cymorth iddi. Ie, rhediad gwych gan Lily Hughes, ond unwaith eto, dim ond Chris a Gwyn oedd yna. Mi fydd hi'n gic gornel. Gic gornel i fewn gan Lleici Mathias, ond amddiffyn y Seintiau Newydd o ergyd o bell gan Siona Chambers, ond oedd ei chydig bach yn llydan. Ac o ran dalwch eiliad, dyma y Seintiau'n dod. Na, mae'r amddiffyn yn yr lle iawn yr amser cywir. Libby Isaac, dwi'n meddwl oedd yna i'r tîm cartra. Gen munud ar ôl o'r hanner cynta yma ar Goedlan y Parc ta. Yng ngêm ola Adran Genero o'r penwythnos. Trosedd yn fanna, felly mi fydd hi'n gic rydd i'r Seintiau Newydd. Yn cael ei chymryd yn sydyn gan Helen Evans allan i Grace Dunkley ar y chwith yn erbyn yr amddiffyn, ond mae'r bêl dal yna i'r Seintiau Newydd. Mi oedd i dal yna cyfle i Aberystwyth wrth ymosod o. Maen nhw just yn setlo, penderfynu mynd yn ôl. Lleici Mathias just yn cael ei gwthio oddi ar y bêl gan Leah Lewis yng nghanol cae. A'r Saint yn dod unwaith eto trwy Leah Lewis. Mae'n penderfynu mynd yn ôl. Bêl ymlaen. O, pêl dda ymlaen gan Chantel Tia. Ond Poppy Kendrick-Jones just yn methu dal i fyny efo'r bas na, felly Aberystwyth yn cael chydig bach oddi hangfag. Maen nhw'n ennill y tafliad. Yn y WSL prynhawn ma, Brighton di curo Caerlu'r o gol i ddim. Manchester City 2, Crystal Palace dim. Tottenham Hotspur 2, West Ham 1, ac oedd hi'n gyfartal rhwng Manchester United a Arsenal. Lle Manchester City jyst yn cryfhau ei safle ar y frig y tabl yng Nghyngrair y Merched yn Lloegr.
Wrth i'r bêl na drio cyrraedd Leah Lewis yn ei taro i chefnu i'r Seintiau. Lexi Jones. O, dyma y Seint yn dod, ergyd o bell. Just yn profi'r golwr, ond Herbert yn y gol. Chelsea Herbert i Aberystwyth ar dwylo cadarn. Ia, pam ddim de, pam ddim profi'r golwr. Poppy Kendrick Jones nath fentro. A mae'n parhau iddi sgôr yma ar Goedlan y Parc. Tiggy Webb yn penderfynu mynd yn hir, ond Hannah Davies a pen Hannah Davies oedd yn y ffordd. Mae'r Seintiau'n dod trwy Poppy Kendrick Jones unwaith eto. Ond Chantel Ties i lawr o'r asgell. Mae'n codi hi yn uchel i'r Cwrt Cosby. Mae'n disgyn i Leah Lewis, sy'n brwydro yn erbyn Shona Chambers. Ac mae rhaid i Maria Francis Jones redag ar ôl hwnna, ond ddim yn gallu dal y bêl, felly kick gol fydd hi i'r tîm cartra. Herbert ar gic gol i'r tîm cartra. Mae'n mynd allan am dafled i'r Seintiau Newydd. Chelsea Herbert yn y gol i Aberystwyth oherwydd anaf i Sophie Steele wsos dwytha yng Nghaerdydd. Felly y Seintiau Newydd a Chantel Tir yn edrych i brofi'r golwr. Dyma nhw'n dod ergyd gan y Seintiau Newydd. O, Poppy Kendrick Jones, ar ail ergyd iddi hi o'r pnawn. Just yn sleifio heibio'r postyn. Ie, camgymeriad gan yr amddiffyn yn fanna. A Poppy Kendrick Jones oedd yna i ymateb gynta. Ond yr ergyd just ddim cweit ar y targed. Geith nhw gyfle arall y Seintiau. Kick gornel. Maria Francis Jones sydd ar dyletswydda. Mae'n mynd penderfynu mynd yn fyr. Nôl i Francis Jones. Mae'n codi hi'n uchel i'r postyn pella. Mae yna ben yna, ond yn anffodus o safbwynt y Seintiau. Mae allan am gigol. Josie Pugh. Dan bwysau gan Lexi Jones, ond mae'n Aberystwyth yn neud yn dda. Mae'n colli'r meddiant cyfle. Unwaith eto, Chantel Tir i'r Seintiau Newydd. Ar Maria Francis Jones oedd yna. Mae hi dal ar y bêl. Y croesiad ddim wedi haro'r targed, felly bêl yn uchel. O ganol cae, am ddiffyn Aberystwyth, jyst yn gorfod gwneud y gwaith caled. Y cae byrhaws, Chantel Tir ydi hon yn pasio dau am ddiffynwr. Mae'n tynnu'r bêl yn ôl, jyst prynu bach amser iddi hi hun. Mae yn y cwrt chwech, penderfynu mynd i dop y cwrt chwech. Dyma Seintiau Newydd yn saethu. Leah Lewis just yn methu ffeindio cefn yr hwyd, ond dwylo saff. Herbert yn achub Aberystwyth. Ia, Chelsea Herbert, y golwr yn y fan ar lle. Fydd y gymod o honna. Tafliad i Aberystwyth ta. Digon o goliad i bod yn y gema rhwng y ddau dîm yma yn y gorffennol. Mae'n ddi-sgôr ar hyn o bryd yma yn y gem yma pnaw yma wrth i Aberystwyth drio wneud rhywbeth am y peth, wrth iddyn nhw frwydro lawr yr asgell. Dyma nhw'n dod modlen gwyn yn meddwl bod hi wedi
cael y gorau o'r amddiffynwraig Matilda Edge. Ond mae wedi ennill cic gornel. Mae'r cic gornel i fewn. Ac Aberystwyth yn gofyn am lawio, ond dydyn nhw ddim yn ei chael. Dim llawio mynd y Ryan Kenny y dyfarnwr. Dewch i ni weld hwnna eto. Fama, dyna be oedden nhw y tîm cartra yn ofyn amdano fel llawio ar Seintiau Newydd ydi Hirin, dwi'n meddwl. Dyma Seintiau Newydd yn dod. Dim cic o'r smotyn beth bynnag, felly mae Seintiau Newydd wedi cael dihangfa am y tro. Poppy Kendrick Jones di hon ar ei throed dde yn uchel i'r cwrt Cosby, yr penniad i ffwrdd, just yn saff. O safbwynt Aberystwyth. Mae nhw'n cael cyfle i wrth ymosod o fan hyn. O, gwaith da gan Lleici Mathias. Ond Aberystwyth just yn colli'r meddiant a Seintiau Newydd. Ti'n meddwl bod fi'n deud i enw hi bob 2 munud, mae'n bob man ar y cae yma. Grace Dunkley sy'n rhedeg nerth i thraed. Lawr yr asgell chwith yma. Ond yr amddiffyn cadarn gan Libby Isaac yn ennill cic gol i'w thîm. Siôn a Duffy. Just yn sgwrsio efo'i thîm hyfforddi. Allan meddwl, be allan ni'n neud i ddatgloi'r amddiffyn yma sgen Aberystwyth. Mae yna 10 munud i fynd tan yr egwyl wrth gwrs. Wrth i'r cyfarwyddydd ddod gan Lily Hughes i Josie Pugh fynd yn ei hôl. Aberystwyth just yn cymryd i amser yn y cefn yn fan hyn. Felly bydd y Seintiau Newydd bendant eisiau rhoi pwysau arnyn nhw. Does am byd gwaith nag os. Na pan mae'r tîm arall just yn cymryd i amser efo'r bêl ac yn teimlo bod nhw just yn cymryd illa y passes ma'n ganiataol, a dyna'n union sydd wedi ddigwydd. Mae'r Seintiau Newydd wedi rhoi pwysau ar y tîm cartra. Maen nhw wedi ennill y tafliad. Grace Dunkley ar tafliad lawr yr asgell. Lexi Jones yn llwyddo i ennill y tafliad. Poppy Kendrick Jones oedd ar ddiwedd honna, felly Aberystwyth fydd ar y tafliad yma. Mae yna brofiad ar y fainc gan Chris Church, ond Fiona Evans ydy un ohonyn nhw sydd ddim ond yn newid yn ôl o anaf. Wrth gwrs, chwarae munudau cyntaf ar y fainc wsos dwytha yn erbyn Caerdydd, felly yn debyg iawn i Rhian Wilkinson, rheolwraig tîm menywod Cymru, wrth i'r Seintiau Newydd just fethiad y gymod o honna. Ia, fel o'n i'n deud, Rhian Wilkinson doedd hi ddim isio defnyddio Jess Fishlock yn y gem ar wsos dwytha nag oedd i Gymru, achos bod hi'n dychwelyd o anaf, ond oedd rhaid i ddefnyddio hi achos oedd hi angen hi ar y cae i ennill ail gymal yn y diwedd. A'r gol nath hi greu yn y cymal cynta, heb os di helpu Cymru a helpu achos nhw. Maen nhw drwyddo rownd yr efynol rwan, dyn erbyn Iwerddon ddiwedd y mis. 2 gêm arall rhwng Cymru a'r Swistir, Euro 2025. Sgwni, os fydden nhw'n 80. O, gwaith da gan Lily Hughes i Aberystwyth. Yma Hughes yn dod pêl dda ymlaen i Lleici Mathias. Dim cam sefyll ar hyn o bryd, felly mae Mathias yn dal i fynd ac yn trio cael y gorau o Tiggy Webb, ond Webb sydd yn neud y gwaith cae barhaw yn y cefn ac yn llwyddo i ennill cic rydd i'w thîm.
Matilda Edge. Oedd o fanna o'r Seintiau Newydd, ond Helen Evans yn gorfod y gymod yng nghanol cae. A dyma'r Seintiau'n dod. Pêl dda ymlaen, dyna neb ar ei diwedd hi, ond oedd hi yn bêl dda gan Maria Francis Jones, sy'n cymryd y tafliad yma'n gyflym i Seintiau Newydd. Tir yn troi, rhedeg i hun, teg at y pêl dda ymlaen i Lexi Jones. Lexi Jones yn mynd am gol. Jyst chydig bach yn rhy llydan. Mae'r Seintiau Newydd wedi cael cwpl o gyfleoedd yn dod, ond dyma'r cyfle dwytha i Lexi Jones, neu jyst chydig bach yn llydan. A fysa chi yn gallu dadlan ar Seintiau sydd wedi cael y cyfle gorau yn yr hanner cyntaf yma hyd yma, o safbwynt ergydion ar y gol. Bod Aberystwyth wedi cychwyn ora o ran meddiant. Nath y Seintiau Newydd oedd nôl fewn iddi yn eitha sydyn, a dyma nhw'n dod unwaith eto trwy Matilda Edge. Y bêl uchel i fewn, Lexi Jones yn derbyn hi, just yn trio cael ei throed arni, ond y bêl just yn bwnsio chydig bach rhy uchel. Gigol hir gan Herbert. Tigi Webb. Ei throed arni. Matilda Edge yn erbyn Modlen Gwyn, ond Aberystwyth yn llwyddo i gael y bêl i fyny, ond Tigi Webb unwaith eto yn digymod o hi wrth i'r Seintiau Newydd drio gwrth ymosod o'r cefn. Oedden ni'n meddwl bod y bêl yna yn un da gan Lexi Jones, ond allan am dafliad mae di mynd. Poppy Kendrick Jones yn siarad y hyd i Seintiau Newydd. Ond Rebecca Mathias oedd yna gynta. Helen Evans ar bêl drwyddo, ond dim ond Rebecca Mathias oedd yna unwaith eto yn amddiffyn Aberystwyth. Lleici Mathias yn cael ei llorio fanna. A'r gri yn dod gan y fainc hefyd. Mae'r dyfarnwr Ryan Kenny yn cytuno efo fainc Aberystwyth. Cic rydd i'r tîm cartref iddi. Sgwni beneith nhw efo hon, maen nhw'n mynd yn uchel i fewn i'r cwrt Cosby, ond Leah Lewis sydd yna. Ac maen nhw'n ysu ar Kendrick Jones i rhoi pwysau ar Libby Isaac, ond Isaac ddim wedi ffwyni o gwbl o dan y pwysau yna. Lleici Mathias wneud y dda yn erbyn 2-2, mae'n drwy gen i o chwaraewyr y Seintiau Newydd. Unwaith eto, y peli hir na trwyddo, just ddim yn cyrraedd neb. Felly cyfle wrth i'r hanner cyntaf ddirwyn i ben i'r Seintiau Newydd, ond tacl nerthol gan Bethan Roberts, a mae hi wedi anafu hyn yn y gwrthdrawiad yna. Dewch ni weld hwnna unwaith eto. I'r rhediad yn dod a'r dacl fel o'n i'n sôn yn nerthol gan Bethan Roberts ar Seintiau Newydd. Cyfle just cyn yr egwyl i Siona Duffy rhoi chydig bach o eiria o gymorth i'w thîm cyn yr egwyl. Dewch yn olwg ar pwynt trafod mwy ar hanner cyntaf o bosib.
y gigs o'r smotyn gafodd ddim I roi. Oedd Aberystwyth yn gofyn am hon yn doedd. Oedden nhw'n meddwl bod yna lawio yn y cwrt Cosby, ond Ryan Kenny y dyfarnwr yn anghytuno efo'r gri gan Aberystwyth. Ond dwi'n siŵr y tîm cartra yn teimlo fel bod nhw wedi colli cyfle yn fan'na ac yn anlwcus ofnadwy am beidio cael hwnna. Dwi gweld rhain cael ei roi am lai. Felly, ymosodiad wrth i'r hanner cyntaf ddirwyn I ben gan y Seintiau Newydd, Seintiau Newydd. Seintiau yn penderfynu'r rhedeg oll ffordd o'r cefn. Bêl yn trio dod hyd I Lexi Jones, ond Libby Isaac oedd yna. Pêl, unwaith eto, pêl hir dros y top yn dod gan y Seintiau Newydd o hanner ffordd, ond does na neb ar ei diwedd nhw. Nhw angen neud yr hediadau yma, os di'r peli'n cael ei roi, nhw angen cydweithio chydig bach yn well. Libby Isaac just yn colli allan yn erbyn Maria Francis Jones. A Francis Jones unwaith eto ar y bêl fan hyn i'r Seintiau Newydd. Penderfynu mynd i'r canol, ond Helen Evans, da'n chydig bach o bwysa gan Maria Ewers. Seintiau Newydd, pêl I fewn i'r cwrt Cosby yn syth at ddwylo Chelsea Herbert yn y gol. Dwi'n siŵr mai dyna fydd y neges gan Chris Church ar yr egwyl. Os ydy'r peli ma'n cael ei roi trwyddo, mae angen I roi mod ar ei diwedd nhw. Mwyn I derbyn nhw. Does na'n pwynt roed y peli drwyddo os nad oes na neb yna I derbyn nhw nag oes. Y Seintiau Newydd a Maria Francis Jones methu cael ei ffen ar honna, felly meddiant yn ôl gan Aberystwyth. A Lleucu Matthias mae'n ddrwg gen I. Unwaith eto, y bêl hir na'n dod o hanner ffordd, ond digon hawdd I Beca Elliott yn y gol i'r Seintiau Newydd. Dau funud i'w ychwanegu ta at yr hanner cyntaf yma cyn i'r chwiban fynd am yr egwyl. Mae yna cwpl o anafiadau wedi bod yn does, felly 2 funud i'w ychwanegu at y 45 cyntaf yma. Wrth i'r bêl ddisgyn yng nghanol cae I Aberystwyth. Yn penderfynu mynd yn ôl. Pêl hir ymlaen, ond modlen gwyn yn cam sefyll, lliman I fyny'n syth. Seintiau Newydd wedi cymryd hwn yn sydyn. Felly mae'r ail chwarae wedi dechrau, ond dyna oedd y cam sefyll. Wrth I Maria Francis Jones rhedeg a roed bas gwych fewn I Seintiau Newydd. Poppy Kendrick Jones di hwn yn seithi at y gol, ond yn syth. Unwaith yn rhagor at ddwylo Chelsea Herbert, y golwr mwyn oren. Ond mi oedd hwn yn rediad da gan Poppy Kendrick Jones yn derbyn pas Maria Francis Jones. Jones at Jones. Evans yn ennill y peniad yna o safbwynt y Seintiau Newydd, ond tafliad I Aberystwyth fydd I. Helen Evans yn neud y dda yng nghanol cae i'r Seintiau Newydd. A mae'r ei pêl drwyddo yn trio dod o hyd I Seintiau Newydd. Ond dyna ni. Ryan Kenny yn penderfynu bod y 2 funud ychwanegol wedi chwarae. Felly mae yna hanner amser yma ar Goedlan y Parc. A'r 2 dîm dwi'n siŵr yn eitha rwystredig efo'r hanner cynta 'na.
dipyn o gyfleoedd a'r cyfleoedd gora'n dod i'r Seintiau Newydd, felly mi fydd y ddau dîm eisiau dod allan o'r stafell newid na yn tanio wedi'r egwyl. Ar yr egwyl yma ar Goedlan y Parc. Aberystwyth dim, Seintiau Newydd dim, dewch yn ôl ar gyfer yr ail hanner.
Croeso nôl I Goedlan y Parc. Mae yna un newid ar yr egwyl. Newid tactegol o beth da ni'n ddeall i'r ymwelwyr Seintiau Newydd. Mae Poppy Kendrick Jones yn gorfod dod oddi ar y cae. Ac Caitlin Chapman sydd yn cymryd I lle hi. Felly newid gan Siona Duffy ar yr egwyl. Hi'n gobeithio y bydd hynny yn neud gwahaniaeth i'w thîm hi. Caitlin Chapman dim ond yn 11, di ymuno o Stoke City Ladies. Mae di cynrychioli gogledd Iwerddon dan 4/15. Felly mae wedi cael profiad ar y lefel rhyngwladol hefyd. Ac ar ôl di ymuno o Stoke City Ladies, nath I sgorio 8 gol gyngrair i'r Seintiau Newydd y tymor diwetha. Felly mae'n gwybod sut I ffeindio cefn yr rhwyd. Jyst i'ch atgoffa chi ta, di sgôr ydy hi ar hyn o bryd rhwng Aberystwyth a'r Seintiau Newydd. Mae'r Seintiau Newydd gafodd y cyfleoedd gora yn yr hanner cynta a Seintiau ym mhob man yn yr hanner cynta. Mae'n dechrau dda yn yr ail hanner, cyfle cynnar i'r ymwelwyr. Mae'r bêl dal yn y cwrt Cosby ac Aberystwyth yn gorfod cicio hi ffwrdd. Oedden nhw'n panicio braidd yn fanna, ond maen nhw wedi llwyddo gael gwarad o'r bygythiad am y tro, ond dechrau sydyn da gan y Seintiau Newydd. Hannah Davies yn cael y gora o Maria Francis Jones, a mae'n penderfynu mynd ar bêl lawr yr asgell ac lleicu Mathias di hon. Mynd yn ôl I ganol cae at Siona Chambers. Newid pwynt yr ymosodiad ar chwarae. Aberystwyth jyst yn lledu'r bêl, mynd I ochr arall y cae. Ac yn gorfodi am ddiffyn y Seintiau Newydd I ddeffro wedi'r egwyl. Pêl trwyddo o safbwynt y Seintiau, ond neb yna, felly Herbert y golwr mewn oren. Digon hawdd iddi hi I chlirio hi. Ond Caitlin Chapman, chi chyffyrddiad cyntaf hi ar y bêl ar ôl iddi hi ddod oddi ar y fainc ar yr egwyl. Yn gobeithio gwneud I marc ar ôl I Siona Duffy benderfynu bod hi I angen hi ar y tîm yma ar yr ail hanner. O, pêl dda ymlaen. Ac ar ddiwedd honna mae Maria Francis Jones, wel ddi'n meddwl oddi, ond oedd y bêl jyst chydig bach yn rhy gyflym iddi, chydig bach yn rhy bell o'i gafel hi. Mae'n gyfartal gyda llaw yn uwch gyngrair Lloegr rhwng Manchester United a Chelsea. Bruno Fernandes yn rhwydo gynta I United cyn I Caicedo union i'r sgôr I Chelsea yn Old Trafford. O be dwi'n ddeall, mi oedd hi'n foli hyfryd. Dwi'n siŵr iawn pa gol yn foli hyfryd. Ond dwi'n siŵr gai wybod un Caicedo I Chelsea oedd yn foli hyfryd, yna ni. Diolch i'r llais yn mynhlyst. Cic o'r smotyn oedd I Bruno Fernandes hefyd, o be dwi'n ddeall. Sa'r gêm yma di gallu cael cic o'r smotyn hefyd. Mi oedd Aberystwyth yn meddwl I bod nhw bora lawian y cwrt Cosby yn gynharach, ond roedd I ddim I fod yn ôl Ryan Kenny y dyfarnwr. Siona Duffy yn penderfynu wneud newid ar yr egwyl. Poppy Kendrick Jones yn eitha anlwcus, dwi'n meddwl, oedd hi yn chwarae'n eitha da yn hanner cyntaf, gaeth hi gwpl o ergydyn ar y gôl hefyd, felly newid tactegol o beth ni'n ddeall. Caitlin Chapman yn gobeithio y bydd hi'n gallu bod y gwahaniaeth sydd I angen ar y Seintiau Newydd. Gafon nhw gem gyfartal o'r wsos dwytha hefyd, os gofiwch chi'n ebyn y Bari, goddon nhw'n rhwystredig ofnadwy efo hynny. Un yr un wrth iddyn nhw ddod rwan. Yn y cwrt Cosby, Lexi Jones oedd yn trio cael ar ddiwedd honna. Ond yr amddiffyn jyst yn neud I gwaith. A safbwynt Aberystwyth. Tafliad sydyn. Seintiau ydy hon, ond dim lle iddi. Mae dal I fynd, chwarae teg iddi. Penderfynu mynd i'r dde at Maria Francis Jones.
Ac yr amddiffyn just y methu ac ergyd gan Leah Lewis. A mae'r bêl dal yn rhydd yn y cwrt Cosby. A mae Chelsea Herbert yn y diwedd just yn cael ei gafal arni. Dyma oedd y bêl i fewn ac yr ergyd gan Leah Lewis. Ac oedd y bêl dal yn rhydd i Lexi Webb yn fanna. Ond yr amddiffyn yn gorfod sgramblo i gael gwarad o'r bêl yna. Sophie Phillips. Di hon i'r Seintiau Newydd. Pêl uchel ymlaen. Dod o hyd i Seintiau Tia. Pêl dda i Tia. Tia yn rheoli hi'n dda hefyd. A mae hi'n rhoi chip bach ymlaen yn trio dod o hyd i Caitlin Chapman. Ond amddiffyn Aberystwyth a Siona Chambers, yr chwarae'r canol cae. Just yn ôl yna, just yn neud digon. Mae Seintiau Newydd sydd wedi tanio yn syth o'r stafelloedd newid. Heb os na goni bai, nhw sydd wedi cael y dechrau gorau i'r ail hanner yma. Ond mae'n ddi-sgôr ar hyn o bryd rhwng y ddau dîm yma yng Nghymola. Adran Genero o'r pnawn. Dyma nhw'n dod unwaith eto, Francis Jones. Ydy hon yn cael y gorau o Hannah Davies. A Hannah Davies yn rhoi gic rydd i ffwrdd, trosiad ar Francis Jones. Ie, jyst chydig bach yn hwyr efo'r dacl na, doedd Hannah Davies. Francis Jones chydig bach yn rhy gyflym iddi. Francis Jones fydd ar dyletswydda i gymryd y gic rydd yma hefyd. Mae'n uchel i fyny i'r cwrt Cosby ac dyrniad i ffwr gan Chelsea Herbert yn y gôl i Aberystwyth. Chwiriad gan Becca Elliott. Holl ffordd nôl at golwr Aberystwyth, Herbert. A fel o'n i'n sôn, hon ydi gêm ola'r pnawn o safbwynt yr Adran Genero. Abertawe wedi curo Met Caerdydd o 4 gol i ddim yn gynharach. Hwna hat-trick. Hefyd i Amy Deacon. 2 i ddim Caerdydd dros y Bari, a Wrexham hefyd yn ennill o 2 i ddim yn erbyn Llansawel wrth i... Chantel Tia daro'r bar yma ar Goedlan y Parc. Hwna heb os oedd cyfle gorau'r pnawn. Ond mae Seintiau Newydd dal i ddod, maen nhw'n ergydio. A mae just yn mynd dros dop y gol Helen Evans oedd ar ail ergyd. A dyma oedd yr ergyd gan Chantel Tia, just yn taro'r bar, mor anlwcus efo hwnna. Y postyn dde na'n cael y gorau o Tia. Dihangfa i Aberystwyth heb os o fanna. Lexi Jones. Yn erbyn Libby Isaac. Lexi Jones yn ergydio ar arbediad. Herbert yn cael ei gorfodi arbedio i wneud yr arbediad. Di arbedio ddim yn air, ydi. Mae'n awnaf yn fan hyn. Dyma oedd y cyfle i Lexi Jones. A'r arbediad yn cael ei gorfodi gan Chelsea Herbert.
Ond arbediad gwych gan Chelsea Herbert sydd wedi ildio cryn dipyn o goliau am barod y tymor yma. 14 i fod yn fanwl gywir, ond dim dildio yr un yn y gêm yma eto heno. Fydd hi falch o'r llechen lan hyd yma. Cyfle fan hyn i Lleici Mathias. Mae hi'n neud y dda yn pasio un am ddiffynwr, ond di methu gael y gorau o Lia Lewis. A mae'r bêl yna i'r Seintiau Newydd wrth ymosod. Lawr yr ochr dde yma maen nhw'n dod. Yn tafliad sydyn i Aberystwyth. Maen nhw'n manteisio ar y ffaith bod chwaraewyr allan o safle. Lleici Mathias unwaith eto, pêl-drwyddo i modlen gwyn oedd yna, ond just yr amddiffyn yn gwneud i gwaith o ran y Seintiau Newydd. Ddim yn panicio. Hannah Davies. Hannah Davies yn neud y ddau cael ei ffwrdd o'i amddiffynwyr. A mae y Seintiau Newydd just yn delio ar perigl yna, a maen nhw'n hefyd yn ennill cic rydd. Os a wrthiad y fanna gan Ewers, na gos mae'n ar dyfarnwr, felly Ewers ar meddiant. Mae'n codi hi fyny i'r cwrt Cosby, ac y bêl yn rhydd yn y cwrt Cosby, ond Becca Elliott just yn llwyddo i ddegymod â hi. Maria Francis Jones wrth i'r Seintiau Newydd ail gychwyn y chwarae'n sydyn. Gwaith da fanna gan Lleici Mathias, ac mae'n ennill y gic rydd. Dewch ni weld y cyfle mae unwaith eto, y bêl ddod i fewn gan Ewers, ac oedd hi'n rhydd yn y cwrt Cosby, yn doedd oedd Lleici Mathias just yn methu cael i ffen iddi, a dihangfa i Becca Elliott. Ond mae rhaid i Becca Elliott ddygymod ar gic rydd mae rwan wrth i Lleici Mathias baratoi i'w chymryd hi o'r asgell chwith ar ei throed dde, fyny yn uchel i'r postyn cefn. Os na rhywun yna yn anffodus, yna neb yna i gymryd y cyfle i Aberystwyth. Oedd hi'n gic rydd dda hefyd, ond y Seintiau Newydd just yn neud digon i roi pwysau ar Aberystwyth. Tafliad i'r ymwelwyr ta. Mae'n pened ymlaen gan Chantel Tia. Mae hi'n rhoi pwysau ar y golwr rwan, ond mae Chelsea Herbert yn neud y dda cael troed iddi. Lia Lewis, pêl dda lawr yr asgell chwith, a mae hi'n dod o hyd i Grace Dunkley, ond mae just yn colli'r meddiant sy'n rhoi cyfle i Aberystwyth am y tro, ond maen nhw mynd yr holl ffordd nôl at ei golwr, felly y chwarae yma angen ailgychwyn o'r cefn o safbwynt Aberystwyth. Peniad ymlaen o ganol cae, Lleici Mathias rwan, a Hannah Davies mae'n ddrwg yn un trio dilyn y bêl na. Ond Seintiau Newydd sydd â hi, Caitlin Chapman, yn dod o hyd i Chantel Tia, oedd ar diwedd hwnna, ond methu dygymod â hi, felly dyma Chapman yn dod unwaith eto fewn i'r cwrt Cosby. Y cyfle i'r Seintiau Newydd, Seintiau Newydd! Oedd hi'n llydan. Unwaith eto cyfle da i'r ymwelwyr. Just yn methu taro cefn yr rhwyd.
A'r bêl wych yn dod i fewn gan Caitlin Chapman, Grace Dunkley. Oedd ar cyfle, ond just yn taro'r rhwyd ochr. Does bosib bod y gol ma'n dod i'r ymwelwyr. Siŵr bod y rheolwr yn methu credu'r peth na'r tîm chwaith, felly maen nhw'n cael cic gornel. Uchal i fyny i'r cwrt Cosby, a does na ddim pen arni, mae yna dyrniad i ffwrdd gan Chelsea Herbert, sydd yn rhoi tafliad i'r Seintiau Newydd. Dyna chi'r dyrniad gan Chelsea Herbert. Francis Jones yn pasio dau amddiffynwr, dyma hi fewn i'r cwrt Cosby yn uchal, ond o'na neb yna i'w derbyn hi. Felly tafliad i Aberystwyth ar dihangfa unwaith eto i'r tîm cartra. Francis Jones, mi oedd hi'n brysur yn hanner cynta, ond mae bendant yn amlygu hun yn yr ail hanner yma lawr yr asgell dde. Wrth i Chapman reoli'r bêl. Be mae hi'n mynd i wneud? Rhoi ti Francis Jones, sydd yn erbyn Hannah Davies. Mae Jones yn penderfynu mynd yn ôl i fewn i ganol cae, sgen i ddim cymorth. Felly nôl at Chapman, sydd ar yr asgell dde. Chapman rwan yn gorau rhedeg yn ôl fewn i ganol cae. Chantel Tia yn shryd yr hediad. Mae'n cadw'r bêl i fewn, ydi cadw i fewn? Na, di mae allan am gic gol. Oedd y lliman i fyny, beth bynnag. Felly mi oedd hi'n cam sefyll. Sgôr terfynol yn uwch gyngred Lloegr i chi. Manchester United 1, Chelsea 1. Felly gêm gyfartal yn y gêm gyntaf. Ers i Eric Ten Hag gael i ddiswyddo wrth i Chantel Tia ergydio, ond oedd hi jyst chydig bach yn rhy llydan. Jyst methu cael ei throed rownd y bêl yna. Ac os di'n parhau fel hyn ac Seintiau Newydd yn mynd amdan bob cyfle maen nhw'n cael. Herbert just yn cymryd i hamser. Ziggy Webb yn neud y dda yn amddiffynol i'r Seintiau Newydd. Yna'r bêl jyst yn hongian yn yr awyr, ond dod oddi ar ben Helen Evans yn y diwedd am dafliad i Aberystwyth. Sgwni be fydd yn mynd trwy ben Chris Church. Ydy o'n mynd i wneud unrhyw newid sgwni? Y Seintiau wedi eilyddio ar yr egwyl, os gofiwch chi. Caitlin Chapman yn dod ymlaen yn lle Poppy Kendrick Jones, ond dim newid i Aberystwyth hyd yma. Wrth i'r Seintiau ddod unwaith eto. Chapman yn neud yn dda. Shauna Chambers yn methu cael y gorau honni. Chapman, dyma hi'n dod. Wedi eilyddio. Chapman yn y cwrt Cosby, mae'n ergydio. Syth unwaith eto as ddwylo Chelsea Herbert yn y gol. A Chapman ella'n dangos pam bod hi wedi cael i roed ymlaen ar yr egwyl wrth i Francis Jones trio dal y bêl yna. Mae yn cadw hi'n fyw a mae'n ennill y tafliad hefyd. Francis Jones yn erbyn y capten Rebecca Mathias.
Ond Seintiau oedd hwnna, mae bêl i fewn gan Francis Jones, ond neb yna i'w derbyn hi. Y Seintiau Newydd yn neud yn dda yng nghanol cae yn fan'na. Helen Evans, oedd o'n brwydro yn erbyn Siona Chambers, so ma'na drosedd yn fan'na, ma'na Gerdyn Melyn gan Ryan Kenny y dyfarnwr. Cerdyn Melyn cynta'r gêm. Dewch ni weld y digwyddiad yna eto. Dyma oedd y drosedd. Bethan Roberts sydd wedi derbyn y Cerdyn Melyn a o safbwynt Aberystwyth. Ydy Ryan Kenny heb ddangos Cerdyn Coch eto tymor yma gyda llaw. Ni'n un o'r gemau yma wedi dyfarnu. Cicrydd i'r Seintiau Newydd. Maen nhw'n penderfynu mynd yn isel ac i'r chwith. Ychal i fyny i'r Cort Cosby rwan. Ond yr amddiffyn yn gadarn gan Aberystwyth unwaith yn rhagor. Felly y cyfle di mynd i'r Seintiau Newydd, neu ydi o, maen nhw'n dod unwaith eto. Ond mi oedd y bêl wedi croesi'r ystlys. Mae Chelsea Herbert, mae'n drwg gen i, golwr Aberystwyth mewn oren i gyd. Mae hi lawr a angen derbyn chydig bach o driniaeth. Gan bod Chelsea Herbert i lawr, mae'n rhoi cyfle i Christchurch wneud newid. Oedden ni'n sôn yn gynharach. Pryd fysa fo wneud y newid yna. Dyma gadarnhad bod Hannah Davies yn ymadael. Ac Elan Jones sydd ddim ond yn 4 ar 15 yn dod i'r cae. A mae'n ferch lleol hefyd i chwarae Benryn Coch yn pam oedd hi'n fengach. Mae dal yn rhan o dîm datblygu Aberystwyth, felly cyfle i Elan Jones, yr amddiffynwr ifanc yn y gêm yma, yn erbyn tîm cry y Seintiau Newydd sydd wedi bod yn ymosod yn ddi-baid yn yr ail hanner yma. A mae fis Tachwedd, allwch chi gredu'r peth dwi'n methu chwilio bod hi'n benwythnos eto hyd yn oed heb sôn am fis Tachwedd. Ond ie, mae'r gemau rhyngwladol ar ein penna ni unwaith eto. Pnawn Sadwrn, yr 15 o Dachwedd. Twrci yn erbyn Cymru yng ngêm y dynion yn fyw ar S4C am hanner awr wedi 4. Honna chydig bach yn gynt na'r arfer. A wedyn nos Fawrth ar y 4 ar 15. Cymru yn erbyn Gwlad yr Iân fyw o Stadiwm Dinas Caerdydd. Y rhaglen i gychwyn sgorio am 20 munud wedi 7. S4C a sgorio ydy'r unig le allech chi weld y gema hynny yn y Gymraeg wrth gwrs. Wrth i'r dwy gêm bwysig i Craig Bellamy. Cardyn Melyn arall yn y gema, Ryan Kenny dim ond i roed 2 allan yn y gêm i gyd, hyd yma rwan. Mae'n ddrwg i ni, dwi'n meddwl o'na Gerdyn Melyn y fanna, felly dim ond un. Ryan Kenny wedi roed Francis Jones.
trio edrych i weld os oedd y cerdyn di mynd i fyny. Gwyn i methu gweld dim byd, ond o'n i'n gywir, do'n na ddim. Felly mae'r chwarae'n parhau, oedd Aberystwyth isio, oedden nhw'n gofyn am y cerdyn yn doedden. Oedden nhw'n gofyn am gig Cwrs y Moten yn gynharach, a nath nhw ddim i chael i, felly chi'n cael bob dim da chi'n ofyn amdano fan ydych. Phillips i'r Seintiau Newydd. Ac mae Lleici Mathias di wneud yn dda yn erbyn Phillips. A mae'n pasio Phillips Mathias fewn i'r cwrt Cosby, ond just yn methu pasio Tigi Webb yr amddiffynraig ar gwallt hir tywyll na ganddi. Cyfnod da o chwarae gan Lleici Mathias a Aberystwyth yma. A dyna sydd wedi bod ar goll i'r tîm cartre yn yr ail hanner mae hyd yma. Nhw wedi cael lot o feddiant, na lot o gyfleoedd. Fi'n siŵr y bydd y Seintiau Newydd yn teimlo'n hollol wahanol. Bydden nhw yn hynod rhwystredig bod i dal yn ddi-sgôr yn y gêm yma. Gamsefyll yma, felly fy'n ag i crydd i'r Seintiau Newydd. Fy'r pwysau ddod, y capten, Lewis. Crydd arall. A safbwynt Ryan Kenny y dyfarnwr sy'n cael ydy bach o stick oddi ar fainc Aberystwyth. A Chris Church. Y tafliad hir yn dod ac yn ffeindio Seintiau Tia, ond yn bwnsio oddi ar i hysgwydd i dwi'n meddwl, felly tafliad i Aberystwyth fydd hi. Da ni jyst yn edrych ar y tabl a Aberystwyth lawr yn y 7fed safle. Met Caerdydd di colli gynharach heddiw, felly nhw sydd ar y gwaelod ar hyn o bryd, ond mae gobeithio'n Aber o gyrraedd y 4 ucha fel nathon nhw llynydd yn edrych yn eitha prin o'i safbwynt nhw ar hyn o bryd. Os na bod nhw'n mynd ar rediad gwych wrth gwrs o rwan ymlaen, ond di-sgôr ydy hi ar hyn o bryd yn erbyn y Seintiau Newydd yma ar Goedlan y Parc, wrth i'r bêl fynd allan am dafliad i'r Seintiau. Dwi'n siŵr fydd y Seintiau'n teimlo y cloc yn taro lawr rwan ac yn agosau at y 90. 10 munud o'r chwarae ar ôl, a fydden nhw'n bendant eisiau trio ffeindio cefn y gôl na sy'n mynd yn llai bob ergyd maen nhw'n rhoi arno fo, yn dydi? Ond dyma nhw'n dod unwaith eto y Seintiau. Nhw'n gwneud rhediadau da o ergyd o bell gan y capten. Pam lai de, pam lai. Maen nhw wedi cael dipyn o ergydion yn ystod y gêm yma, ond dim un di bod ar y yng nghefn y rhwyd hyd yma. Mae rhaid ni roi clod i Chelsea Herbert yn y gôl i Aberystwyth yn ei cwpl o arbediadau gwych. Y tafliad i'r Seintiau yn dod oddi ar ben Modlen Gwyn yn ôl y dyfarnwyr. Francis Jones ar bêl hir ymlaen. Siona Chambers yn neud y dda yng nghanol cae i'r tîm cartre'n just yn methu rheoli honna. I'r Seintiau'n cael cyfle arall, Francis Jones yn mynd i fewn yn cael y bas i ffwrdd, ond amddiffyn da gan Libby Isaac jyst yn cyfarfod y bêl. Elan Jones di hon.
Just yn cael gwared o'r bygythiad. Chapman. Dim ond dod o hyd I draed Aberystwyth. Chambers oedd na'n canol cae, di gorfod mynd yn ôl. A'r bêl hir I fyny, just yn clirio cael gwared o'r bygythiad am y tro. Mae yna newid arall fan hyn i'r Seintiau Newydd. Ac Lexi Jones yn dod oddi ar y cae ac yn neud lle I Emily Ridge. Ac o'n i'n sôn amdani hi cyn y gêm yn dod. Digon o brofiad ganddi hi. Yr chwaraewraig sydd wedi chwarae nifer fwyaf o gemau dros y Seintia ers ymuno yn 2008. Felly Siona Chambers yn gobeithio I fydd I phrofiad hi yn talu ar ei ganfed. Wrth i'r cloc agosau at y 90 a'r Seintia yn ysu am gol yma ar Goedlan y Parc. Achos nhw sydd wedi cael y gorau o safbwynt y meddiant ar ergydion yn ystod y gêm yma, ac o bosib bydden nhw'n teimlo bod nhw'n heiddi mwy na pwynt. Tacl wych gan Seintiau Newydd. Just yn cadw'r meddiant ac yn neud y dda nghanol cae hefyd. Ar y cymorth yna gan Helen Evans. Evans yn trio ergydio, ond Elan Jones, mae'n ddrwg yn ni, oedd yna mwyn rhoi'r bloc I mewn. Y Seintiau Newydd. Seintiau Newydd. Chapman wan, penedd ymlaen I Francis Jones. Ond just yn cael ei chlirio. Gan y tîm cartra'r capten Rebecca Mathias. Dwi'n meddwl na Seintiau Newydd sydd ar y llawr fan hyn. Edrych dda bo hi'n iawn. Francis Jones ar tafliad i'r Seintia. A Jones just yn ffigio a mae'n rhaid y bêl fewn i'r cwrt Cosby sydd yn gorfodi Josie Pugh I roed I throed arni just I cael gwared o'r bygythiad. Tiggy Webb yn y cefn yn ail gychwyn yr ymosodiad o safbwynt y Seintia. Phillips ar bêl ymlaen. Yn chydig bach gormod ar y bêl yna gan Phillips, ond maen nhw wedi ennill y gig gornel. Ac mae yna newid i'r tîm cartra fan hyn hefyd. Jessica Barker sy'n ymlaen yn lle Maria Ewers. Baker, mae'n rhywun I, Jessica Baker. Wrth i'r gornel ddod I fewn o safbwynt y Seintiau Newydd. Aberystwyth just yn clirio hi digon pell I ffwrdd. Jessica Barker yn brofiadol hefyd, 9 ac yn ymosodwr lleol, felly ymosodwr ymlaen o safbwynt y tîm cartra. A mae yna Gerdyn Melyn yn fama, o'n i'n meddwl bod yna'n yn gynharach, mae yna bendant un rwan. Dyma oedd y trosiad, y trosedd mae'n ddrwg i ni. Grace Dunkley sydd wedi derbyn y Gerdyn Melyn. Yr amddiffynwr.
Jyst gobeithio bod y chwaraewr ar lawr yn iawn. Oedi yn y chwarae yma ar Goedlan y Parc, jyst wrth i'r tîm meddygol jyst yn rhoi cyfle i'r Seintiau Newydd ymgynnull ac jyst trafod y tactegau wrth i'r cloc daro'r atgysau at y 90. I ni feddwl na Grace Dunkley oedd i derbyn y cerdyn melyn. Seintiau, dwi'n meddwl, rhif 9 oedd y dihiryn yng nghanol hyn i gyd. Digon i ddod ar sgorio yr wsos yma, holl uchafbwyntio'r penwythnos ar rhestr fel ar gol y mis am 9 nos fory. A wedyn nos Iau, uchafbwyntio estynedig o gêm Cyngres i UEFA Shamrock Rovers yn erbyn y Seintiau Newydd, tîm y dynion. Yn sgwni os fydd y Seintiau Newydd, tîm merched yn gallu mynd â hon heno. Wedyn prawn sadwn gêm fyw, Met Caerdydd yn erbyn y Bala yn y Cymru Prem ar-lein ac ar eich teledu clyfar am 5 o'r gloch. Wrth i'r chwarae ail gychwyn y fan hyn ar Goedlan y Parc. Ngemol ar penwythnos yn yr Brif Adran Genero. Aberystwyth yn ennill y tafliad. Munud yn weddill o'r 90 mi fydd yna amser yn cael ei ychwanegu oherwydd y trosedd yna. Y drosedd yna gan Seintiau Newydd, chydig o funudau nôl. Gwthiad y fanna. Yn ôl pob sôn ar Seintiau Newydd, fel o'n i sôn. Felly cicrydd i'r Seintiau Newydd. Chris Church just yn gweiddi cyfarwyddiadau o'r ochr. Wrri ymddiffyn, wrth i'r bêl fynd yn uchel fewn i'r cwrt Cosby. Mae'n cael ei ffenio allan y capten Lewis. Mae'r bêl yn rhydd yn y cwrt Cosby. Mae'n gofyn am gic o'r smotiau, maen nhw'n ei chael. Y Seintiau Newydd yn cael cic o'r smotyn. Mi o'na lawio yn y cwrt Cosby. Dyma'r bêl yn dod i fewn, dewch ni weld eto. Ia, just yn fanna. Y bêl yn taro llaw Josie Pyw, yr amddiffynwr. Felly cyfle i gapten y Seintiau Newydd, Lewis, rhoi di thîm hi ar y blaen. Dyma hi'n mynd, mae'n seithi, a mae'r bêl yng nghefn yr oed, y Seintiau Newydd ar y blaen o'r diwedd yma ar Goedlan y Parc. Mae'n teimlo fel bod hi wedi bod yn dod, ac oedd rhaid iddyn nhw gael cic o'r smotyn i sicrhau bod nhw ar y blaen. Efo llai na 10 munud yn weddill o'r gêm yma. Aberystwyth dim, Seintiau Newydd 1. Ia, ac oedd hwnna'n hawdd yn doedd i Lewis. Dim problem i'r capten. A'r golwr jyst yn mynd y ffordd anghywir. Chelsea Herbert yn cael ei thwyllio ar ymwelwyr ar y blaen. Mae yna anaf yn fan hyn i Lily Hughes o Aberystwyth. Felly Fiona Evans ymlaen yn ei lle hi. Sy wedi
dychwelyd o anaf yn ddiwedd ar ei hun. Fiona Evans. O, pwysa ar y Seintiau Newydd rwan gan Aberystwyth, ond maen nhw just yn llwyddo i ddygymod o hi a chlirio'r bêl na ar perygl. Wedi mynd. Bydd Aber ar dan rwan i gisio taro nôl achos oedden nhw wedi bod yn dal i tir. Yn eitha cadarn yr holl ergydion a chyfleoedd i'r Seintiau Newydd. Nath ei gymryd cic o'r symotyn. Iddyn nhw ddod ar y blaen yn y diwedd, ond mae yna dal ddigon amser o safbwynt Aberystwyth. Seintiau Newydd jyst yn cymryd i amser yn fan hyn, maen nhw'n gwybod bod y cloc yn cyfri lawr. Francis Jones ar tafliad hir. Ac trosedd gan y capten Rebecca Mathias o safbwynt Aberystwyth. Y Seintiau Newydd jyst yn neud y dda i dal i tir yn fan'na. A dwi'n meddwl na Sophie Phillips nath y gwaith da o safbwynt y Seintiau. Emily Reidjo ddim yn ddrwg gen i'r eilydd sy'n newydd dod ymlaen. Cic rydd felly Francis Jones yn ychal fyny i'r cwrt Cosby. Os ail fan hyn i'r Seintiau Newydd, y bêl yn rhydd. Mae'n taro pen Chapman ac yn mynd allan am gic gol yn y diwedd. Y ddau dîm yn gofyn am y dafliad yn fan'na, ond y Seintiau Newydd sy'n ei chalu. Y Seintiau Newydd yn chwilio i ddyblu mantais yn fan hyn. Wrth i'r diweddglo agosau. Herbert jyst angen pwyllio fan hyn wrth i'r ddau dîm jyst ailosod i hunan. Lleici Mathias yn rhoi y bêl ymlaen wrth i Aberystwyth ddod. Lleici Mathias di hon at y gyfle i un yn ei sgôr. Na, goes, mae jyst yn llydan. Oedd yr rhediad i ddechrau gan Lleici Mathias ac y chwarae da efo Jessica Barker. Nath ffeindio Lleici Mathias. Mae yna gyfle arall fan hyn i Aberystwyth. Elan Jones yn mynd lawr yn y cwrt Cosby, ond y bygythiad di mynd, di hangfa i Aberystwyth wrth i Ridge a'r Seintiau Newydd edrych i wrth ymosod. Ond y methu creu dim byd. Felly Aber yn cael cyfle wrth i'r gêm a ddirwyn i ben. Francis Jones just yn rhaid i throed ar y bêl. O, tackle wych yma na gan Chantel Tir. Tafliad sydyn gan Aberystwyth. Lleici Mathias just yn colli golwg ar y bêl na.
wrth i Ridge ymosod lawr y dde i'r Seintiau Newydd. Os na gymorth iddi, mae angen cymryd i amser, mae'n torri nôl tu fewn. A mae'r capten, Leah Lewis, just chydig bach yn rhy llydan, ac oedd i chwilio mail gol o'r pnawn, ond dim i fod. Mae'r pennydd allan gan Seintiau Newydd. Llai na munud i chwarae o'r 90 yma ar Goedlan y Parc. Ond mae'n bendant amser yn cael ei ychwanegu. A dwi'n siŵr gawn ni wybod. Ni Fabian. Dyna ni, cadarnhad. Na, 4 munud sy'n na i'w ychwanegu ar ddiwedd y gêm. A 4 munud ta i'r Seintiau Newydd am ddiffyn y triphwynt. 4 munud i Aberystwyth isio taro nôl. Y Seintiau Newydd sydd â hi, y capten Lewis, ymlaen. Dod o hi di Chapman, ond jyst yn methu rheoli hi. Uchel gan Herbert. Ond digon hawdd i amddiffyn y Seintiau. A'r bel ymlaen, Chapman ar ei hôl i rwan. Libby Isaac jyst yn penderfynu mynd yn ôl at ei golwr. Francis Jones, mae hi wedi bod yn amlwg yn dod yn y gêm yma. Mae hi'n torri nôl tu fewn. Yn ôl at Evans. Evans lawr y dde yma. Ni'n pasio un am ddiffynwr, di'n gallu pasio 2. O, y capten Rebecca Mathias just yn ei digon am y tro. Francis Jones. Lawr rasgell, ond Emily Ridge just yn methu dygymod o honna, felly mae allan am gic gol. Bydd Herbert eisiau cymryd hon yn gyflym, dwi'n siŵr. Dim lot yn weddill o'r gêm yma. Y flic ymlaen oddi ar y pen. Gan Modlen Gwyn. Modlen Gwyn dal ar y bel, ond Roberts oedd yn gorfod delio hi. Libby Isaac di hon. Yn yr amddiffyn i Aberystwyth. Mae'n cael y bel i fyny na, os ydyn nhw am gael unrhyw obaith o sgorio. Lleici Mathias yn pasio 2 amddiffynwr ar rediad gwych, ond Tiggy Webb just yn cael ei throed i'r bel na. Sy'n gorfodi Libby Isaac just i redag yn ôl a gwarchod y bel na cyn i Herbert gael ei dwylo arni. Os na gyfle, ola fan hyn i Aberystwyth, dyma nhw'n dod trwy Fiona Evans, yr eilydd. Fiona Evans. Yn erbyn Matilda Edge. Pwy sy'n mynd i ennill y frwydr? Ydy'r cymorth ddim yna, mae'r tafliad yna i Aber. Un cyfle ola, dwi'n siŵr, i Aberystwyth. Mae'n mynd yn ôl, y bel yn dod i fewn, ac yn uchel o safbwynt Aber gan Josie Pugh, ond ddim yn gywir. Ond Libby... Na. Rebecca Mathias, y capten, mae'n ddrwg yn ni, jyst yn methu cael ei throed ar honna. Mae'n ennill tafliad. Chambers. Ysgwr Chris Rhif 10, trio ffindio Fiona Evans. Mae'r bel yng nghanol cae gan Bethan Roberts, a maen nhw'n ôl eto. Y Seintiau nôl, ddim y Seintiau'n drwg yn i Aberystwyth, yn ôl yn i hanner ei hunan. Mae'n angen bach o frys rwan Aberystwyth os am gael unrhyw beth allan o'r gêm yma. Ac mae un o chwaraewyr y Seintiau mynd i'r llawr, felly mae yna gic rydd i'r Seintiau.
A Roberts, o, ddod i Herin, mae hi ar gerdyn melyn yn barod. Tigi Webb ath i lawr. Mae dal i lawr ar ei chefn efo hyn. Roberts yn lwcus o bosib. Gan bod i ar gerdyn melyn yn barod, cofiwch. Mae'r 4 munud wedi chwarae. Felly dwi'n siŵr y bydd y chwiban ola yn cael ei chwythu yn fuan. Ond mae Ryan Kenny jyst yn mynd i sgwrsio am mainc Aberystwyth. A dwi'n meddwl ydy Chris Church. Na, mae is-reolwr Aberystwyth i derbyn cerdyn melyn. Os yna amser i'r Aberystwyth cael rhywbeth allan o'r gêm ma. Maen nhw wedi dal i tir am mor hir yn doddan. Roberts di hon yng nghanol cae. Ond Ridge yn neud yn dda i adennill y meddiant. Dim ond am y tro. Meddiant dal gan Aberystwyth. Tigi Webb jyst yn gwthio. Mewn i gefn Jessica Baker. Ond dyna ni, y chwiban ola. Yn cadarnhau, mae noson y Seintiau Newydd ydy hi fan hyn ar Goedlan y Parc. Ac y Seintiau bellach yn ôl i'r ail safle yn y tabl. Diolch i'r fuddigoliaeth yma'n hyn. Boed i cymryd tan yn hwyr fewn i'r ail hanner i sgorio'r gol. A dyma oedd yr eiliad allweddol. Y gic o'r smotyn yn dod oherwydd y llawio gan Juicy Pyw a'r capten Leah Lewis. Dim problem iddi hi roi'r bêl yng nghefn y rhwyd. Ac yn sicrhau y 3 pwynt i'r Seintiau Newydd. Y sgôr terfynol yma ar Goedlan y Parc yng ngêm ola Adran Genero o'r pnawn. Aberystwyth dim, y Seintiau Newydd 1.